Tervitus, on Raido Puust ja selles videoseerias me jätkame Revitmap tarkvara käsitlemist ja oleme jõudnud tugevvoolu ja nõrkvoolusüsteemide osani. Kui me räägime tugevvoolusüsteemidest terviklikus ehitusinfo mudelis, no nagu näiteks Revit platvorm, siis selgub, et selles osas on meil tegu üsna mahuka andmemahuga, ehk siis füüsikalist andmestiku on oma jagu. Ja siin võib tõesti analoogiana võrrelda seda kütteventsüsteemidega. Nii nagu varem käsitletud valgustusmudelite juures, on ka tugevvoolusüsteemide juures andmestikul täita väga suur roll. Ja seda siis just andmestikul, mis kuulub mudeli elemendile, sest just see info määrab, kuidas süsteemid omavahel kokku pannakse. Ja seda andmestikku saab seejärel siis ka mudelist välja võtta selleks, et teha analüüse ja võtta vastu jällegi disaini otsuseid. Kui me räägime tugevvoolusüsteemi komponentidest, siis võib tunduda, et no milleks on vaja panna näiteks kontakte ja pistikupesasid lüliteid oma mudelisse, sest tegemist on ju väga pisikeste objektidega. Kuid tegelikkus on see, et kui nende arv kasvab, siis suuremates projektides võivad samamoodi tekkida konfliktid kokkulangevuste lõikes. Pealegi ehitusinfo mudel elab kaasajas. Teisisõnu, lisaks tugevvoolusüsteemidele on ju viimasel aastakümnel teinud suure hüppe erinevad nõrkvoolusüsteemid ja mõistagi nad on muutunud ka märksa keerukamateks. On need siis andmevõrgud või tulehäiresüsteemid või videovalvesüsteemid, kõik omavad teatud disaini elemente ühes uues konstruktsiooniprojektis. Elektripaigaldised võivad olla üsna suured ja seetõttu nende paigaldiste juures me peame ka tähelepanu pöörama, et nende ümber oleks piisavalt vaba ruumi. On need siis kaablivõrgud või kaabliredelid, neid kõiki tuleb arvestada siis terviklikus projektis. Selles videoseerias me vaatamegi lähemalt tugevvoolusüsteeme ja seadmeid. Me paigaldame ka erinevaid seadmeid ja ühendame need omavahel, loome jaotussüsteeme ja modelleerime ka kaablisüsteeme. Üldiselt võib öelda, et tugevvoolusüsteeme ja nende plaane võib Reviti mudelisse väga lihtsalt lisada ja neid ka siis kuvada. Meil on võimalus kasutada väga erinevaid sümboleid, mudeli elemente või siis nende omavahelisi kombinatsioone. Ja see, millises parasjagu valid, sõltub tegelikult siis koordineerimisülesandest. Teisisõnu, kui palju infot sa kavatsed oma lõplikust mudelist hakata välja võtma. Revitmap tarkvaras on olemas baas objektide kogum, mida saad kasutada selleks, et siis luua elektriplaane. Kuna tegemist on veel kord väga väikeste elementidega, siis sul ei ole vajadust nende disainis minna peensusteni, mis tõttu olulisem on, et nende parameetrid oleksid õiged ja vastaksid siis firma standarditele. Elektripaigaldiste ja seadmete osa ja loomist me vaatame edasistes videoseeriates ja samuti vaatame ka sümbolite loomist edasistes videoseeriates. Kui nüüd liikuda Revitmap tarkvaras esimesele paanile, siin siis Systems paan, leiab siit Electrical sektsioonist nupu Device. Tegemist on töövahendiga, mis jaguneb põhimõtteliselt kaheks. Kui ma klikin selle ülemisel osal, siis käivitab see automaatselt nüüd viimati valitud objekti sisestamise. Samas kui aga klikin siin alumises osas, siis ma näen alamtüüpe, mida ma saan eelnevalt siis valida. Valides siit näiteks mõne uue, lighting, siis järgmine kord, katkestan hetkel selle käsu, on just viimati valitud sektsioon, nüüd aktiivne ja uuesti kiirelt käivitatav. Olles teinud nüüd valiku siin, siis järgmine loogiline samm oleks vaadata properties aknas tüüpide valikut, mis siis hetkel on minu mudelisse laetud perekondade näol. Klikides siin hüpikmenüül jällegi, ma näen neid perekondasid, mida saan hetkel kasutada. Hallil taustal on siis perekonna nimetus ja selle alla valgel taustal jäävad perekonna tüübi nimetused, mida siis antud perekond selles kategoorias kasutab. Ma näen alati ka hiirega liikudes siis vastava rea peale selle perekonna tüübi eelvaadet. Nüüd juhul, kui ma ka valin siit mõne sellise alamvaliku, mida mul ei ole perekondade näol veel projekti laetud, näiteks data, siis kuvab Revit mulle vastava dialoogi, et neid perekondasid hetkel ei ole minu mudelisse laetud, et kas ma seda soovin teha praegu. Klikides Yesi peal, kuvatakse mulle automaatselt siis Reviti installatsiooni kataloog, kus asuvad minu perekonnad. Siit ma näen sektsiooni Electrical, omakorda Map, ja siin all on siis näiteks Electric Power, kust alt leian siis jõupaigaldiste valikuid, lähen aste ülesse poole, aga ka siis nõrkvoolu osa, Information and Communication, ja kõiki neid siin näidatud tüüpe on väga lihtne luua, sest veel kord tasub rõhutada, et kuna elektripaigaldised on väga väikesed objektid, siis me disaini poole pealt ei pööra neile väga suurt tähendust, küll aga jah, sümboli õigele esitusele. Ja seetõttu me võime need olemasolevaid siin lihtsalt kopeerida, anda neile uus nimetus, uus ühendustüüp ja sellega me oleme väga lihtsalt täiendanud Reviti sisu kataloogia. Jõu- ja nõrkvoolu plaane näitakse tavaliselt skeemina ja nendel skeemidel on siis need objektid
no näiteks kontaktid, lülitid, sümbolite esituses. Seetõttu annotatsiooni sümbolitel on täita väga oluline roll perekondades. Ühe ja sama perekonna lõikes me saame tegelikult kasutada väga erinevaid sümboleid. Ja seetõttu me ei pea alati looma jällegi uut perekonda selleks, et lisada uut sümbolit. Ja teiselt poolt, kui me ühe perekonna sees defineerime nüüd erinevad esitused, siis on meil ka hiljem disaini käigus võimalik olemasolevat väga lihtsalt ja kiirelt muuta. No näiteks siin, kus on elektriplaanis, on esitatud üks kontakt, kui ma sellel klikin, ja properties aknas näiteks asendan selle mõne teise valikuga, siis ühtlasi muudan ära ma ka selle sümboli. Sümboli kuju muutub. Et selliselt on võimalik siis täpsustada disaini loomise käigus selle tegeliku objekti olemust. Nüüd kui me modelleerime elektripaigaldisi, siis üldjuhul kõige parem on neid modelleerida jällegi selliselt, et nad on seotud mingi tahuga. See annab meile vabaduse lisada neid objekte siis mis tahes mudeli tahule. Ja mõistagi need komponendid liiguvad tahu liikumisega ka kaasa. Seega meie ei pea nagu neid eraldi seisvalt hakkama nihutama, millega me hoiame jällegi aega kokku. Ja isegi kui see tahk nüüd kustutatakse mudelist, siis sellega liidetud näiteks kontakt või lüliti jääb endiselt alles. See annab meile võimaluse, et me saame selle siis ümber paigutada. Kui ma valin näiteks siit mõne kontakti, siis ma näen, et vaikimisi on aktiveeritud selle paigutamine vertikaalsele tahule, no näiteks seinale. Ja liikuda siirega seinale lähemale, siis Revit tunneb ära, et ma soovin just selle seina külge liita seda kontakti. Mul on võimalik kasutada ka space klahvi selleks, et lisatava objekti orientatsiooni muuta. Ja see ei mõjuta ainult nüüd siis selle sümboli paigutamist, aga ka selle mudeli komponendi paigutamist. Sest veel kord, kui ma vaatan seda plaani näiteks 3D-s, siis ma näen, et kontaktid, mis plaanis on esitatud sümbolitega, on 3D-s reaalsed 3D objektid või isomeetrilises vaates. Kui ma paigutan seda kontakti enda seina peale, siis veel kord ma saan seda pöörata paigutamise käigus, näiteks liigun hiirega selle tahu juurde ja vajutan space klahvi. Ja sellisel juhul pööratakse seda 180 graadi kaupa. Kui ma paigutan selle nüüd seinal ära hiire klikiga ja seejärel väljun käsust, ehk siis teisi kontakte hetkel juurde lisada ei taha ja valin selle kontakti, siis ma võin seda pöörata nüüd ka hiljem peale lisamist, ikka space klahvi vajutades. Kuid siin nüüd tuleb tähelepanu juhtida sellele, et nüüd hakatakse seda pöörama 90 graadi kaupa. Ja võib tunduda imelik, aga kui ma ühe korra vajutan siis space klahvi, siis just kui see sümbol kaob ära. Ja see on tingitud asjaolust, et sellised sümbolid on nähtavad ainult vaadetes, mis on paraleelselt vaatele, kus need siis paigutati. Seega kui ma klikin nüüd veel kord space klahvi, siis ma näen, et uuesti kuvatakse mulle siis see sümbol. Nüüd kui ma vaatan aga uuesti 3D vaadet, see on siis minu poolt viimati lisatud kontakt. Ja kui ma siin hakkan nüüd seda space klahvi vajutama, siis ma näen, et siin ei kao see 3D objekt kuhugi. Ja seda just asjaolul, et tegemist on siin 3D objektiga. Nii et selliseid väikeseid nippe tuleks siis meeles pidada, et ei tekiks siis hiljem probleeme, et Revit ei näita, aga mina lisasin. Nüüd juhul, kui meie seinad koosnevad aga mitmest erinevast kihist, no näiteks välisseinad, siis nendele seinadele erinevate objektide lisamine on veidi keerukam või nõuab lihtsalt natuke rohkem tähelepanu, sellepärast, et põhimõtteliselt on meil võimalik ju seda objekti lisada mis tahes komponendi vertikaal tasapinnale, ehk siis sellele seina kihile. Vaatame seda ühel lihtsal näitel. Ma joonistan tüki mitme komponendilist seina väljum käsust. Nii et tõepoolest ma näen siin pealt vaates, et sellel seinal on mitu komponenti. Ja kui lisan nüüd jällegi siia ühe kontakti, place on vertical face on aktiivne ja lähenen sellele seinale, siis ma näen, et ma saan sisuliselt seda kontakti lisada mis tahes komponendi tasapinnale. Ja kui ma kasutan tab klahvi, siis ma saan ilma, et ma hiirega liiguksin liikuda järgmisele komponendi vertikaal tasapinnale. 1, 2 ja paigutada see järel. Nüüd kuna iga pind võib põhimõtteliselt olla siis selleks objektiks, kuhu külge ma midagi kinnitan, siis täpselt sama hästi ma saan neid lüliteid ja kontakte ja nii edasi teisi objekte liita mis tahes seinte külge, ka näiteks kaarjate või kumerate seinte külge. Ja meie poolt lisatav komponent ning sümbol siis järgivad selle seina kõverust. Kui me hetkel oleme vaadanud seda, et me oleme lisanud neid objekte vertikaalsele tasapinnale, siis me võime neid lisada ka põrandatele ja lagedele samamoodi. Me lihtsalt peame ümber valima paigutamise seade, et kui siiamaani kasutasime place on vertical face, siis nüüd place on face. Siin tuleb aga rõhutada seda, et kui me paigutame neid objekte näiteks põrandatele, siis me peaksime kindlasti valima õige põranda, millele see lisatav objekt ka kuuluma hakkab. Sest väga tihti tuleb ette olukordi, kus tegelik põrand on modelleeritud konstruktsiooniprojektis ning arhitekt kasutab siis
siis niinimetatud põranda tarvis ainult kohahoidjat. Ja kui me lisame nüüd selle objekti ikkagi õige põranda külge, siis mõistagi, kui põranda objekti nihutatakse projektis, siis liiguvad ka meie objektid sellega kaasa. Kuna me plaaniliste jooniste juures tegeleme enamasti sümbolitega ja neid sümbolid võib olla oma jagu, siis ühel hetkel võib tekkida olukord, kus meie need sümbolid võivad hakata kattuma ja tekivad siis probleemid ülekattumise lõikes. Sest kuna sümbolil on teatavad mõõdud ja 3D objektil on samamoodi teatavad mõõdud ja need ei pruugi üks ühele kattuda, siis võibki juhtuda see, et kui näiteks kaks kontakti on kõrvuti omavahel, siis võivad need omavahel visuaalselt kattuda, nagu siin siis hetkel on seda näidatud. Et selline stsenaarium tõstatab nüüd küsimuse, et kumb on siis olulisem, et kas me peaksime mudelit võimalikult täpselt looma või näitama ikkagi neid skeem objekte korrektselt. Tegelikult Revit Map võimaldab teha meil üht ja teist moodi. Me peame lihtsalt kasutama perekondade teisi funktsionaalsusi ja omavahel siis põimuvaid annotatsioone. Teisi sõnu, meil on komponentide perekonnas olemas parameetrid, mis võimaldavad nihutada ühte sümbolit mingi ühiku võrra eemale. Nii et siis selleks, et ma saaksin sümbolit näiteks plaanis nihutada, samas aga 3D esitus peab jääma täpselt samasse kohta, siis selleks ma pean lisama selle objekti perekonnale ühe lisaparameetri, mis võimaldab mul siis teostada hiljem just läbi properties akna vastavat muudatust. Hetkel on mul lisatud siia ühtepidi liigutamine, nimelt on siis constraints sektsioonis symbol offset. Kui ma lisan näiteks siia nüüd positiivse väärtuse, oletame 200 enter, siis liigub see hetkel siis nii-öelda paremalt vasakule. Samas ma tahan, et mul oleks mõlemad liigutamise viisid olemas, et panen selle hetkel nulli peale. Sestap ma redigeerin seda perekonda veel ja teeme läbi kõik need sammud, kuidas siis on võimalik sellist piirangut lisada. Ütlen edit family, seejärel vaatan seda pealt vaates nii, et ka sümbolit on näha. Sümbol on siis siin olemas. Ja kui eelnevalt ma olen defineerinud siis paremalt vasakupoolse liigutamise, siis nüüd defineerin vasakult parempoolse liigutamise. Need sammud on kõik samad, nii et valin selle sümboli ainult ja lihtsalt nihutan ta suvalise arvuühikuid võrra paremale. Nüüd selle ma defineerin ümber parameetriks, valin mõõtketi ja label sektsioonis võtan siit add parameter. Loon family parameter ja panen näiteks symbol offset, panen näiteks vasakult paremale vp, lisan selle uue parameetri sektsiooni constraints, ütlen, et tegemist on siis instance parameetriga ja seejärel OK. Nüüd vaatan enda parameetrid, mis siis selles perekonnas mul on. Klikin family types ja ma näen, et lisaks eelnevalt defineeritud symbol offset on mul nüüd üks veel lisaks, symbol offset vp. Ja muudan ära selle, et see on hetkel siis väärtusel 0 ja ka siis teine on väärtusel 0. Et siis vaikimis on nad ikkagi mul keskel, seal kus ka 3D objekt. Ja ainult vajadusel ma muudan selle siis ära. Okei, nüüd saan laadida selle enda projekti, load into project. Ütlen, et kirjutagu olemasolev üle, overwrite existing. Ja seejärel valin nüüd selle kontakti uuesti ja ma näen, et mul on nüüd lisaks eelnevale siis symbol offset vp, siis võimaldab mul vastupidises suunas seda nihutada. Panen näiteks 150 ühikut. Ja ongi nüüd ka sümbolite vaates need nihutatud, nad ei kattu omavahel. Samas kui ma vaatan seda nüüd 3D-s, siis 3D osas on nad mul endiselt õiges paigutuses. Teisisõnu selliselt on võimalik siis väga lihtsalt sümboli graafilist esitust nihutada ja seejuures 3D objekt, mille baasil me teeme mudelist väljavõtteid, jääb endiselt enda õigesse asukohta. Seda sama loogikat ja analoogiat saab kasutada ka vertikaalseks nihutamiseks. Ja kui juhul, kui meil näiteks need objektid on üksteise pealt vaates siis, ja, siis sellisel juhul saame jällegi kasutada plaanilist nihutamist. Teist liiki elektriobjekte me saame lisada täpselt samamoodi nagu siis ka siin näidatud kontakte. Olles nüüd erinevaid objekte oma projekti lisanud, siis me saame mõistagi need liita mingisugusesse süsteemi, et luua siis võrgustik. Ja igal objektil on jällegi olemas siis omad ühenduslülid, mis sisuliselt defineerivad siis millisesse süsteemi see konkreetne objekt saab kuuluda. Ja sellest lähtuvalt me näeme siis ka neid süsteemi valikuid jällegi üleval riba peal Modify sektsioonis ja Create Systems. Ja klikkides siis vastaval nupul jällegi me saame luua sellele tüübile omase süsteemi. Nüüd süsteemi loomisel me ei pea ilmtingimata valima elektrikilpi ja seda ei pruugi olla ka veel lisatud meie projekti. Kuid samas, kui meil juba need objektid on omavahel liidetud, siis ta hõlbustab töötamist projektiga. Nii et veel kord, sõltuvalt objekti tüübist mingi objekti tüübiga võidakse siis siduda väga erinevaid süsteeme. Ja osalt me nägime seda ka teie
teiste distsipliinide juures, kus siis tõesti üks objekt võib omada näiteks nii toruühendusi, torusüsteeme kui ka tugevvoolusüsteeme. Kui me räägime nüüd aga tulehäiresüsteemidest, siis üsna tihti näidatakse just neid süsteeme ka elektrikonstruktsiooni joonistes, kuid mõnel juhul võidakse neid ka eraldi käsitleda. Sisuliselt me saame siin kasutada samasid objekte, mida ka teiste elektrisüsteemide loomisel. Kuid kuna tegemist on osalt just kui omaette distsipliiniga, siis koostööprojekti raames me võib-olla soovime neid tulehäiresüsteeme kaasata mingisse kindlasse töögruppi võikset. Üldiselt tulehäiresüsteemid on skeemjoonised, mistõttu üsna oluline on jällegi õigete sümbolite omamine ja kasutamine. Taas tuleb rõhutada ka siin, et sümbolite ja erinevate objektide loomist me vaatame hilisemates videoseeriates. Ja ikka ka tulehäiresüsteemide loomisel, enda komponentide loomisel tuleb rõhutada asjaolu, et enamjaolt on nad kas siis seintele või lagedele kinnituvad, mistõttu need perekonnad me loome jällegi tahubaasil. Tulehäiresüsteeme, mis siis revitiga kaasa tulevad, me näeme jällegi device sektsioonis ja fire alarm. Ja juhul kui projekti ei ole ühtegi perekonda veel lisatud, siis võimaldatakse meil seda teha ja fire protection sektsioonis on siis võimalik välja valida ja electrical information and communication fire alarm sektsioonis on siis võimalik välja valida vastav tulehäiresüsteemi komponent. Nüüd kuna tulehäiresüsteemide juures üsna tihti kaabeldust kui sellist ei näidata, siis tõstatub küsimus, et mingit moodi me peame ikkagi ühendusskeeme näitama. Ja mudelit me võime seejuures kasutada diagrammina. No, sõltuvalt muidugi mudeli suurusest. Seega me võime paigutada need üksikud komponendid kõigepealt näiteks plaanilisele joonisele, seejärel me võime dubleerida vastava plaanilise vaate ja kasutada näiteks töövahendit Theta Line, selleks, et luua siis selliseid skeemjooniseid, mis antud juhul võimaldavad meil näidata, kuidas on tulehäiresüsteem tervikuna loodud. Ja kuna me oleme loonud sisuliselt dubleeriva vaate, siis mõistagi, kui konstruktsioonis peaks olema mingid muudatused või siis need 3D objektid muutuvad, asukoht muutub, siis ainuke asi, mida meie peame muutuma oma dubleeritud vaatel, ongi need detailijooned, mis siis meie diagramme esitavad. No, sellisel variandil on mõistagi ka mõned puudused, näiteks kui meil on tegemist mitmekorruselise hoonega, siis me peame iga korruse lõikes looma vastava plaani oma ette, mistõttu tegemist ei ole päris korrektse esitusega. Ja seda siis selles võtmes, et hoones kui sellises on need üheks terviksüsteemiks liidet. Meie aga oleme teinud oma ette plaanid, vaated, iga korruse kohta eraldi seisvalt. Samuti, kui tegemist on väga suuremahulise, ühekorruselise projektiga, siis võivad need sümbolid muutuda väga tillukesteks. Ja ühendades neid nüüd detailijoontega, siis me ei pruugi lihtsalt leida sellist sobivat paberiformaati, kus see oleks loetav. Kuid kokkuvõtvalt võib öelda ikkagi seda, et sellise keskmise projekti juures saame seda meetodit väga edukalt kasutada. Põhimõtteliselt on ka alternatiivne variant, kus me siis loomegi vastava diagrammi omaette vaatena, kasutades selleks siis kõiki joonestamise töövahendeid ja sümbolitena me võime vabalt kasutada siis neid samu sümboleid, mida me ka 3D mudelis kasutame. Nii et näitena olgu toodud siin üks tugevvoolu paigaldiste skeem, analoogset skeemi võime luua siis ka tulehäiresüsteemi tarvis, kus meil kõik objektid sümbolite näol on seotud korruse tasapindadega ning kui korruse tasapinnad peaksid siis muutuma projekti tegemise käigus, siis ka kohendatakse meie diagramme. Enne diagrammid juures siis veel kord me saame kasutada kõiki 2D töövahendeid. Kui tulla nüüd tagasi uuesti teistest distsipliinidest tulevate objektide juurde, no näiteks jällegi ventsüsteemi agregaadid, millel on ka siis reaalselt olemas elektriühendus või vajavad elektritoidet, siis siin on nagu jällegi kaks lähenemist. Et kui vaadata näiteks ühte ventsüsteemi agregaati, siis on võimalik see defineerida selliselt, et tal on olemas juba vajalik elektriühendus lüli. Ja sellisel juhul me saame seda väga lihtsalt süsteemi lisada. Nüüd samas me peame ka arvestama sellega, et see, kes loob kütteventilatsiooni plaane, siis tema ei ole elektriinsener ja ta võib kasutada seetõttu selliseid objekte või elemente, millel on see vastav ühendus üli lihtsalt välja jäetud, ära kustutatud. Sest Revit Mapis ei ole üldiselt hea hoida ühenduslülisid, mis ei kuulu mingisse süsteemi. Ja seetõttu ei ole soovitav neid lihtsalt ühe objekti külge igaks juhuks teha. Igatahes, juhul kui me töötame ühes samas firmas, siis tõenäoliselt see üks objekt omab seda elektriühenduslüli. Samas kui aga töötame erinevate firmade vahel, siis võib tulla ette olukordi, kus meil on vaja näidata seda ventagregaati
sest sellele läheb ka elektrisüsteemi ühendus. Kuid kuna sellel 3D objektil seda ühendust ei ole, siis me lihtsalt loome näiteks ühe omaette annotatsiooni sümboli, mille külge me siis selle ühenduslüli defineerime. Selliselt on siis meil kaks erinevat objekti. Samas me võime mõistagi ka seda ventsüsteemi järgida, ehk siis kasutada copy monitor töövahendit ja asendada see siis näiteks sellise ventagregaadiga, millel on ühenduslüli defineeritud. No selliselt jällegi tuleb tähelepanu juhtida asjaolule, et meil hakkab eksisteerima siis kaks erinevat objekti esitust ja võivad tekkida mõningased raskused koordineerimisel. Tuleb lihtsalt olla tähelepanelikum kui sellistel puhkudel, kus me saaksime kasutada seda sama objekti. Nii et juhul, kui see elektriühendus lüli on olemas, siis selle objekti valimisel me näeme ka seda vastavat objekti punkti ja lisaks siis on võimalik ta lisada süsteemi, nimelt siis riba peal on näha kõik need alamsektsioonid, millistes süsteemidesse me saame lisada. Electrical circuits on siis täiesti olemas ja saame luua ja siduda selle mingisse süsteemi. Järgnevalt räägime paar sõnaga elektrikaitsest. No üldjuhul kõik süsteemid ja osalt siis ka üksikud objektid on ühendatud mingisse elektrikaitse lülitisse. Ja need elektrikaitse lülitid siis no tihti peale on koondatud mingisugusesse elektrikilpi. Elektrikaitse objektid ja nende lisamine Revitis käib läbi elektrikomponendi. Ja seetõttu tegemist on 3D objektiga ja selle 3D objekti juures siis ei ole meil sümbolipõhist esitust, mis omakorda tähendab seda, et need komponent lisatakse oma õigete mõõtudega. Kui minna System Spani peale ja võtta siit Electrical Equipment ja nüüd omakorda Load Family nupul, siis asuvad need objektid kataloogis Electrical, Electric Power ja Terminals kataloogi all. M-Disconnect Switches Open ja saan siis valida jällegi alamtüübi vastavalt millist kaitset on vaja. Üldjuhul tegemist on jällegi tahule paigutatava objektiga, no näiteks elektrikilbid on ju üldjuhul seinale kinnitatud ja võin siis selle näitlikult siia ka lisada ja kui ma valin näiteks nüüd mõne teise variandi, siis me näeme seda, et kuna tegemist on mudelpõhise esitusega 3D objektiga, mitte sümbolipõhise esitusega, siis nendel objektidel on kindlad mõõtmed, lähtuvalt siis reaalsetest mõõtudest ja omakorda siis ka parameetritest, mis siis vastavad elektrikaitset iseloomustavad. Mitte alati peame lisama neid elektrikaitse objekte siis enda mudelisse. Tihti peale me võime lihtsalt viidata näiteks mõne mehaanika või ventagregaadi juures, et sellest punktist on siis ühendus elektrikaitsesse ja see on lihtsalt kui viit joon, et me ei hakka nagu seda näitama, kus kohas kaitse siis asub näiteks. Lisaks eelnevalt käsitletud objektidele on elektrisüsteemide lahutamatud osad ka erinevad trafod, lülituskilbid ja erinevat liiki elektrikilbid. Kui vaadata olemasoleva projekti seda osa, siis me näeme siin trafot, millel on siis enne kõike oluline jaotusvõrgusüsteem, distribution system. Siin olevas hüpikmenüüs me leiame siis erinevad jaotussüsteemid, mis on defineeritud ka meie projekti elektriseadetes, nimelt siis manage, map settings, electrical settings ja siin on siis distribution systems ja näeme erinevaid jaotussüsteeme, mis siis meie projektis on defineeritud ühefaasilisest kuni kolmefaasiliseni cancel. Ja mingile konkreetsele trahvole ma mõistagi saan siis valida ainult selliseid süsteeme, mida selle objektiga on võimalik liita. Nii et ma ei näe siin hüpikmenüüs kõiki minu poolt defineeritud jaotussüsteeme. Millised süsteeme ma saan sellele trahvale konkreetselt valida on seotud selle komponendi parameetritega, ehk siis antud juhul electrical data, elektri andmestik, kus siis on märgitud ära need voldid, mida parasjagu see konkreetne trahvo kasutab. Lisaks trahvodele on meil ka siis lülituskilbid, see on ka siin näha, inglise keeles siis switchboard, ja see võimaldab siis enda alla tuua erinevaid võrgustikke ja luua see läbi siis erinevaid alamvõrke, mis on nii-öelda välja lülitatavad iseseisvalt. Ja lisaks lülituskilbile on siis veel ka võimalikud alamkilbid ja nende kõikide kolme eelpool nimetatud objektide lisamine käib mudelisse ühtemoodi, ikka System Spani pealt ja Electrical Equipment ja need eelloetletud objektid siis, juhul kui need ei ole projekti malli veel laetud, asuvad sektsioonis Electrical, Electric Power ja Distribution. Ja jällegi on võimalik siis neid olemasolevaid objekte väga lihtsalt redigeerida, tehes sellest koopia ja muuta ära siis need vastavad parameetrid. Kuna tegemist on siin siis reaalsete 3D objektidega, siis nende objektide juures on oluline ka see, et need ei kattu mõne teise objektiga ja seda on meil võimalik kontrollida jällegi selliste spetsiifiliste perekonna parameetritega. Kui võtan siin lahti ühe näite faili, kui selle avatud perekonna 3D objekt, ehk siis kilp ise on siin allusas, siis selle kilbi ette on põhimõtteliselt joonestatud läbi annotate paani ja symbolic line töövahendiga jooned, mis piiritlevad selle kilbi ette jäävad vaba ala. Teisisõnu, see ala peab alati siia ette jääma ja juhul kui selle ala sisse nüüd tuleb mõni kolmas objekt, siis läbi kattuvuste analüüside meid hoiatatakse sellest. Ja need 2D jooned on siis
siis omakorda seotud referentstasapindadega, nii et kui vaadata siin seda mõõtu, siis on ta lukustatud siis just selle referentstasapinnaga. Peale seda laadi muudatuste tegemist võib selle siis sulgeda, seejärel ma lähen mõnele plaanile taas ja kui nüüd soovin seda lisada enda projekti Create Instance, siis ma näen, et selle objekti juurde kuuluvad ka lisajooned ja need lisajooned siis defineerivad just seda nõutavat vabaruumi selle kilbi ees. Kuna tegemist on graafiliste objektidega jällegi, siis on võimalik nende kuva Visibility Graphics sektsioonis ka välja lülitada. Model Categories, Electrical Equipment ja siin on siis sektsioon Clearance Lines. Kui see linnuk ära võtta, Apply ja OK, siis mulle seda vabaruumi defineerivat ala ei näidata. Tegemist on jällegi siis mugavalt välja lülitada või siis sisse lülitatava omadusega. Kõiki neid kilpe me saame mõistagi nimetada vastavalt standarditele ja seda siis sektsioonis Panel Name, kui uuesti tagasi minna 3D näite juurde, siis siin on just nende kilpidega tehtud seda, et neil on antud igale unikaalne nimetus Panel Name. Ühe kilbi juurde kuulub ka mitu ühendus, lüli saab sellesse tulla, seda saame reguleerida siis Electrical Circuiting sektsioonist ja Max 1 Pole Breakers. Tegemist on lihtsalt parameetriga, mis küll ja mõjutab selle objekti kõrg, et mida rohkem ühenduslülisid sellesse kilpi tuleb, siis seda mahukam ta peab ju olema. Kui ma näiteks panen siin selle 30 peale, siis see muutub väiksemaks 10 peale, tagasi näiteks 60 peale ja taas jällegi selle kõrgus muutub. Aga veel kord tegemist on lihtsalt parameetriga, mida me saame jah spetsitabelitesse välja võtta, aga ei midagi enamat. Lisaks on võimalik ka siis siia ühendatavate võrgustike juures kasutada mingit spetsiifilist nimetamise reegleid, on circuit naming ja circuit prefix, separator ja circuit prefix. Ja kuna tegemist on siis objekti enda parameetritega, siis iga erinev kilp võib siis omada oma enda nimetamise reegleid. Mõistagi, kui komponendid on lisatud, siis järgmine samm oleks see, et need komponendid ühtsesse kindlasse süsteemi lisada. Nii nagu ka eelnevalt käsitletud disipliinides ka elektrikomponente me tahame lisada süsteemidesse selliselt, et iga süsteem oleks siis iseloomulike parameetritega. Ja nagu ikka, käib see ühte moodi põhimõtteliselt, nimelt meil on siis kõigepealt vaja valida komponendid, mida me soovime ühte süsteemi kokku panna ja seejärel on võimalik siis jällegi riba pealt kasutada töövahendid süsteemi loomiseks. Siin joonises on siis juba need objektid ühte süsteemi loodud, aga juhul kui mul eksisteeriks siin näiteks veel mõned üksikud komponendid, siis valides ühe komponendi ma saan riba pealt valida Create Systems, antud juhul siis Power, seejärel klikkida nupul Edit Circuit, Add to Circuit võimaldab mul siis sellesse samasse võrku lisada veel teisi komponente, saan siis omakorda valida ka kilbi, millise kilbi alla need komponendid siis kuuluvad ja kui olen lõpetanud, siis Finish Editing Circuit. Ja seejärel, kui liigun hiirega ühe komponendi peale, kasutan tab klahvi, siis ma näen ka, millised on oma vahel ühendatud. Oles paika pannud elektrisüsteemi komponendid ja ühendanud need ka terviklikku süsteemi, siis järgmine loogiline samm oleks see, et me märgiksime maha rajad, mida mööda siis liiguvad meie kaablid. Ja seda võib võtta siis kui kaablikõride ja kaablikanalite paigutamist. Revitis kannavad need töövahendid siis vastavalt nimetust conduit ja cable tray. Tegemist on Revitis süsteemi perekondadega ja põhimõtteliselt on nende mõlema esitamiseks ja lisamiseks siis kaks erinevat stiili. Need stiilid tulevad eriti hästi esile siis, kui vaatame korraks spetsitabelit. Ma loon uue spetsitabeli ja kui hakkan valima siis, millele see spetsitabel kehtima hakkab, siis ma näen, et nii kaablikanalite, cable tray, kui ka kaablikõride, conduit, osas on kaks erinevat valikud. Põhimõtteliselt variant siis, mis lõpeb sõnaga fitting ja variant, mis lõpeb sõnaga run. Need kaks erinevust tulenevad kõige selgemini esile siis, kui me räägime, kuidas me tahame seda kokku lugeda, seda materjali siis nii öelda. Kui me räägime conduit run, siis sellisel juhul ei kasutata liitmike ja me kasutame niinimetatud painduvat kõri või kõritoru. Ja teisi sõnu, kui meil on vaja teha pööre, siis ka see pööre arvutatakse meetri mõistes kokku, ehk siis me saame ühe konkreetse väärtuse, kui palju meetreid näiteks meil mingi läbimõõduga kõri on vaja ja sama kehtib siis ka kaablikanali kohta, kui see lõpeb sõnaga run. Teiselt poolt, juhul kui on valik fitting, siis see tähendab seda, et me kasutame põhimõtteliselt nagu jäika süsteemi komponenti. Ja sellisel juhul on olulisem see, et me loeksime kokku mitu tükki, mingit igat liitmiku näiteks on, plus siis veel ka seda, et näiteks jäika kõritoru, mis võib-olla on standardis 3 meetrit pikk, et seda on siis näiteks 5 või 10 tükki, mis iganes. Samas tuleb rõhutada, et juhul kui ma näiteks valin töövahendi conduit, soovin hakata näiteks lisama siis kaablikõri ja seejärel vaatan nüüd tüübi valiku,
valikut Properties aknas, siis siin ma näen põhimõtteliselt kahte erinevat stiili. Üks siis, mis kannab nimetust with fittings, ehk sellisel juhul kasutatakse liikmike, ja teine variant without fittings, sellisel juhul ei kasutata liikmike. Oluline on aga rõhutada seda, et mõlema tüübi juures on meil vaja defineerida siiski liikmikud, milliseid kasutatakse, sest sellest lähtuvalt osatakse siis ka kokku arvutada see kogu pikkus. Nii et sellest me ei pääse. Et kui korraks vaadata näiteks on üks variant välja valitud ja võtan siit edit type, siis ma näen siin, et ka fitting sektsioon on ka siin täidetud ja juhul kui ma soovin oma enda oma defineerida, siis mõistagi ma teen duplicate ja annan sellele vastava nimetuse, nii et see oleks üheselt aru saada ja murdan ära need vastavad parameetrid. Täpselt sama kehtib siis ka kaablikanali kohta. Lähen sellest käsust hetkel välja. Üks oluline asi, millele veel tähelepanu tuleb juhtida, millele me oleme ka korduvalt tähelepanu juhtinud, on see, et kui ma lähen manage paani peale, siis map settings all ma leian ka electrical settings. Need on põhiseaded nüüd siis ühelt poolt kaablikõri osas kui ka siis kaablikanali osas. Üldisemad seaded asuvad general sektsioonis ja siin on võimalik näiteks defineerida, kuidas esitatakse kaablikõri ja kaablikanalid, kui seda näiteks esitatakse ühe joonena. Ma saan ka kasutada näiteks siin eesliidet või mingit eraldusmärki, separate. Kui me liigume aga järgmise sektsiooni, siis paneme tähele, et cable tray settings ja conduit settings on üksteisest eraldatud. Samas selle all sisu on sama. Sama selles võtmes, et samad sektsioonid, näiteks rise drop, võimaldab mul määrata nii ühe joone kasutamisel kui ka kahe joone kasutamisel siis erinevaid sümboleid, mis moodi seda kaablikõri näidatakse pealtvaates ja altvaates. Teisi sõnu, kui see kaabel näiteks meie vaatepunktist liigub otse alla või vastupidi otse üles. Selleks on siis vastavad sümbolid rise ja drop ja neid saan ma redigeerida, kui klikin vastava rea lõpus oleval kolmel täpil ja saan valida siis uue endale sobivama sümboli. Ma näen siin ka sektsiooni size. Nüüd tuleb tähelepanu juhtida sellele, et juhul kui ma võtan siis kaablikanali osas selle size, siis see on mõnevõrra lihtsam kui kaablikõri osas. Nimelt siis kaablikanali juures ma saan lihtsalt määrata selle laiuse parameetri ja loomulikult ka seda, et kas seda siis kasutatakse. Ehk siis kas ma saan valida seda siis selle lisamise hetkel used in size lists. Seda tabelit on võimalik redigeerida, olemasolevaid kustutada või siis juurde lisada. Teiselt poolt siis kaablikõri osas size. Siin ma näen samamoodi suuruse veergu, kuid siin siis mõnevõrra täpsem on see esitus, nimelt ma saan määrata ka sise- ja välisläbimõõdu ja ka siis sõltuvalt nüüd materjalist mängib rolli ka siin see, kuidas on võimalik seda pöörata, ehk siis pööramise raadius, bend radius. Jällegi saan määrata ka seda, et kas seda läbimõõtu saan valida ja standard sektsioonis saan siis defineerida oma enda materjalitüübid, nii et mõnel juhul on soovitatud pigem see, ma loon täiesti uue kui see, et ma hakkan redigeerima neid standardsed variante, mis siis Revitiga kaasa tulevad. Jällegi tasub märkida ka seda, et need seaded me paneme paika projekti mallis, nii et üks kord need tegevused läbi viia ja seejärel igas järgnevas projektis on seadud meil paigas ja me ei pea enam sellepärast muretsema. Hetkel lähen siis sellest dialoogist nüüd välja canceliga. Kindlasti tasub tähelepanu juhtida ka sellele, et projektil on üldised ühikud. Kui ma klikin manage paani peal settings sektsioonis ja project units ja võtan siit omakorda electrical ja nüüd vaatame alam sektsiooni näiteks conduit size ja cable tray size, ma võtan ühe siit, siis mõlema juures me saame märkida rounding, ehk siis ümardamise reeglid. Need ümardamise reeglid on mõnel juhul olulised, sellepärast, et kui ma ümardan näiteks suuremaks, ehk siis näiteks ümardan 10 mm kaupa, siis ma ei saa kasutada väiksema läbimõõduga torukõrisid või siis kaablikanali laiuseid. Nii et oluline on siis vaadata neid asju oma vahel koos, hetkel siis canceliga välja. Nüüd kuidas seda kaablikõri siis saab plaanis joonestada? See on tegelikult väga lihtne ja üsna sarnane sellele, mida me oleme vaadanud ka teistes distsipliinides jällegi. Ma lähen systems paani peale, seejärel klikin töövahendil conduit, mis järel mul on võimalik valida näiteks selle kaablikõri läbimõõt, diameter, vastavas tüüpikmenüüst, lisaks sellele ka offset väärtus, näiteks 900, ja seejärel on siin riba peal terve rida teisi seadeid. Üks näiteks automatically connect on vaikimise sisse lülitatud, mis siis tähendab seda, et juhul kui ma liigun selle kõriga süsteemi komponenti peale, millel on vastav ühendus lüli, siis see liidetab. Ja sama kehtib ka siis, kui ma soovin näiteks olemasolevat kõri pikendada või sellega liita. Lisaks sellel on siin nupukene Inherit Elevation. See on kasulik siis, kui ma soovin jällegi kaablit lisada mõnele objektile ja järgida selle kõrgusmärki, nii et lihtsalt arvates offset väärtust ei ole just kõige mõistlikum, seetõttu siis võimaldatakse automaatselt seda kõrgusmärki lugeda objektilt. Samaga siis suurus, inherit size, on võimalik ka muuta ära seadeid, mis puudutab joondamist, justification, ja mul on võimalik sisse lülitada ka automaatne märgistus, ehk siis pannakse põhimõtteliselt sellele kõrile ka tähis minu poolt valitud esituses. Ma klikin selle nupu sisse, Revit viskab mulle teada,
teate, et hetkel ei ole neid tähiseid lisatud, et kas ma soovin lisada, klikin yes ja seejärel annotations, electrical, conduit ja näiteks selle läbimõõdu tähise võtan siit open. Olles paika pannud läbimõõdu ja offset väärtuse, ma teen siia suvalisse kohta hetkel siis selle vastava kaablikõri. Ja hetkel siis ma kasutan kaablikõrina stiili, kus ei kasutata liitmike. Veelkord seda ma saan defineerida läbi properties akna, nii et mul on siin hetkel conduit without fittings väljun käsust. Ja ma näen, et sellele kaablikõril on siis automaatselt paigaldatud tähis, mis siis kuvab selle läbimõõdu. Mul on võimalik siit ka jätkata, kasutades jällegi vastavaid objektipunkte või kui ma näiteks võtan uuesti töövahendi conduit ja alustan kuskilt teisest punktist selle välja joonestamist ja liigun nüüd olemasoleva peale, siis Revit tunnistab, et ma soovin seda ühendada olemasolevaga ja seda asjaolul, et mul on sees nupp Automatically Connect väljun käsust Modify. Olles paika pannud nüüd ühe kaablikõri jooksu, on mul võimalik selle baasil ka sellele tekitada paraleelseid kaablikõrisid. Nii et ma ei pea hakkama neid üks aal välja joonestama, vaid just nimelt, kui üks on juba olemas, siis saan kasutada töövahendit Parallel Conduits. Klik sellel nupul, saan seejärel valida Horizontal Offset ja Vertical Offset. Oletame, et need ei ole samas tasapinnas hetkel, sest ta panen need mõlemad mingile väärtusele, näiteks 100 mm. Saan määrata ka mitu paraleelset varianti ma tahan kokkuvõttes, Horizontal Number ja Vertical Number. Ja seejärel saan hiirega liikuda nüüd olemasoleva peale. Nüüd kui ma praegu hetkel klikiksin, siis ma hakkaksin ainult seda lõiku kopeerima paraleeli. Aga mina tahan terve jooksu saada, nii et siis olles hiirega liikunud olemasoleva kõri peale, ma vajutan Tab Glaffi, mis seal valitakse kogu see jooks ja seejärel teen hiirega kliki. Ja lisataksegi niisama lihtsalt nüüd uus jooks, et täpselt selle kõrvale, offset väärtusega siis vastavalt 100 mm. Nüüd kui vaadata aga, kuidas me saame neid kaablikõrisid lisada siis lähtuvalt objektist, siis ma võtan siit ühe teise vaate. Siin on mul siis defineeritud mõned kilbid. Üldjuhul, kui ma soovin seda kaablikõri nüüd lisada mõnele kilbile või kilbist lähtuvana, siis ma vaatan paraleelselt näiteks mitut erinevat vaadet, nii pealt vaadet kui ka võib-olla eest vaadet, selleks, et mul oleks lihtsam seda välja joonestada ja lähtuvalt jällegi siis offset väärtusest. Nüüd, kui ma valin välja selle kilbi ja teen parema klõpsu, siis on mul olemas siin valik Draw Conduit from Face. Ehk siis mingilt tahult ma saan nüüd hakata välja joonestama seda kaablikõri. Klik käsul, mis seal Revit siis näitab mulle nüüd selle tahu pealt vaadet ja siin pealt vaates ma saan siis ära märkida, et kust kohast sellest kilbist see kõri parasjagu välja läheb. Saan muuta siis olemasolevat asukohta. Hetkel ma olen sellega rahul, klikin Finish Connection ja nüüd juba saan hiirega liikuda siis näiteks vertikaalis üles, seejärel võib-olla horisontaalis, on siis mööda seina näiteks või vahelae konstruktsiooni sees. Ja ikka kehtib ka siin see sama, et ma saan valida, mis tüüpi või mis stiiliga see kõri välja joonestatakse, kas siis koos liitmikega või mitte. Ja lähen käsust ka välja. Lähen tagasi pealt vaatesse. Põhimõtteliselt kaablikanalite välja joonestamine Revitis on täpselt analoogne kaablikõride välja joonestamisele. Need kehtivad siin samad reeglid. Kui võtan näiteks cable tray töövahendi, on mul põhimõtteliselt olemas siin riba peal samad seaded ja jällegi propertise paletil ma saan valida kas siis koos liitmikega või mitte ja saan seejärel hakata seda paigutama ja väljun käsust. Mul on võimalik hiljem kaablikõri läbimõõtu muuta, valides kaablikõri elemendi, objekti ja seejärel offset väärtust muuta. Mõistagi Revit siis lisab kõik vajalikud vahetükid selleks, et toimuks sujuv ülemine. Sama kehtib ka siis, kui näiteks üks kaablikõri ühe läbimõõduga liitub mõne teise kaablikõri, mis on mõne teissuguse läbimõõduga. Et Revit paigutab sinna vahele siis vastava vahetüki. Põhimõtteliselt sellega me olemegi jõudnud tugevvoolu ja nõrgvoolu süsteemide videoseere lõppu. Oluline on siis rõhutada, et ka siin me järgime neid samu printsiipe, mida sisuliselt mis tahes MEP disiplinis, ehk siis esmalt me paneme paika süsteemi komponendid. Seejärel lisame need süsteemi komponendid mingisugusesse ühtsesse süsteemi. Peale seda me hakkame defineerima näiteks, kus paiknevad kaablikanalid ja kaablikõrid. Ja seejärel saame juba liikuda järgmise sammu juurde, mida me vaatleme järgmises videoseerias, kus siis hakkame looma võrgustikke, lisama kaableid ja siduma neid kilpidega. Minu nimi on Raido Puust ja kohtumiseni järgmises videoseerias.